kelas IPTU. Perkenalkan, nama saya Igede Madya dari Subayana Suanda, nomor absen 7, kelas 12 TPTU. Nah, di sini kita akan membuat proyek tentang pemasangan AC dan perbaikan AC. Cek jarak pipa dengan bracket indoor. Setelah melakukan pengecekan, lanjut ngebor dinding sesuai jarak yang sudah ditentukan tadi dan membuat lubang untuk visor. Pemasangan kabel balikan ke outdoor. Lakukan pemflaringan pada pipa tembaga. Menginstalasikan pipa tembaga pada unit indoor. Mendaktif pipa AC, kabel, dan pipa membuang. Pemasukkan pipa ke dalam lubang. Berhati-hatilah melakukannya agar pipa tidak penyok. Merapikan pipa yang keluar dari lubang. Ini berfungsi untuk mempermudah saat lakukan pemasangan bracket outdoor. Proses pemasangan bracket outdoor: ukur jarak kaki outdoor, ukur jarak dari bawah ke atas bracket biar sama. Setelah itu mengukur lanjut, ngebor dan pasang dinabol. Setelah pasang bracket outdoor, pada saat outdoor sudah berada di bracket, kencangkan kaki outdoor menggunakan kunci pas dan kunci grease. Potong pipa sesuai jarak yang dibutuhkan. Lakukan pemflaringan pada pipa dan melakukan penginstalasian pada outdoor. Pada melakukan penginstalasian pipa ke outdoor, maka gunakanlah 2 kunci Inggris. Di sini kami menggunakan kunci pas karena kunci Inggris yang kami punya lagi satu kecil.
pemasangan. Yang pertama, pasangkan terlebih dahulu selang manifold ke three-way. Selang yang dipasang pada outdoor adalah selang low pressure. Dan selang yang lagi satu pada manifold dipasang pada vakum. Lalu hidupkan vakum dan buka keran manifold. Tunggu hingga 15 menit. Jika sudah 15 menit, maka tutup keran pada manifold dan buka selang manifold pada vakum dan matikan vakum. Dan sekarang kita akan melakukan tes pressure. Buka keran two-way-nya dan diisi 100 psi. Jika pada manifold dari 100 dan turun, itu berarti ada kebocoran. Jika jarumnya tetap di 100, maka tidak ada kebocoran. Tadi kami sempat memasang kabel balikan dan kabel power saat melakukan pemvakuman. Kalian bisa melakukannya agar mengirit waktu. Jika sudah melakukan pemasangan kabel balikan dan kabel power, selanjutnya kita akan membuka keran two-way dan three-way-nya. Selanjutnya pemasangan steker sebagai power. Jika steker sudah terpasang, maka AC bisa di running dan penginstalasian AC telah selesai. AC bisa digunakan. Untuk hasilnya seperti ini. Ini adalah beberapa alat yang kami gunakan untuk memasang AC. Ini adalah rancangan anggaran biaya pemasangan AC dari kami. Ini adalah total rancangan biaya pemasangan AC dari kami. Buka cover penutup kabel dan two-way dan three-way menggunakan obeng. Lalu buka pintu three-way menggunakan kunci Inggris.
dan cek tekanan beserta ampernya. Pada saat pengecekan, tekanan freonnya kurang dan ampernya tidak sesuai dengan di nameplate. Dan sekarang kami akan melakukan pengisian freon. Pasangkan selang manifold pada freon. Lalu buka keran freon. Lalu isi freon secara sedikit-sedikit dan perhatikan ampere agar mendekati dengan ampere yang berada pada nameplate. Pada saat mencocokkan ampere dengan ampere pada di nameplate, diusahakan tidak sama, dikurangkan sedikit agar pada saat AC menyala ampere tidak melebihi pada nameplate. Pada nameplate itu terdapat 7,9 ampere. Kami mengisi freon sampai ampernya berada pada 7 ampere. Ini adalah beberapa alat yang kami gunakan saat melakukan perbaikan. Ini adalah rancangan anggaran biaya perbaikan AC dari kami. Ini adalah total rancangan anggaran biaya perbaikan AC dari kami.